Хилӕбарауиана, горӕтмӕ куы фӕцӕуиана, уӕд еске бӕлахӕй еу фондз хатт фӕххилайана. Ма куд адтӕй уой зӕгъӕ? Ӕндӕра мӕнӕ фӕххилан ма мӕнӕ фӕллигъдӕй сӕхемӕ кенӕ ба ӕндӕр истохӕн никогда у нас не был. Кӕдӕй бауарзтай? Нӕхемӕ куддӕр фӕммедӕг уотӕ бауарзтай. Ӕмӕ ӕрдӕбоны зӕгъынмӕ уарзыс? Мадта 52 года ке хӕдзар цардан, ӕма уарзон адтӕй ма нӕ ӕртӕ сувӕллони аст внуки, ӕртӕ правнуки. Ма мӕн хатӕ цӕрун, мӕн хатӕ. Хуцауи лӕварӕй лӕгъузтӕ ма ку нӕ думунцӕ, ниуазгӕ нӕ кӕнунцӕ. Гъеуой туххӕй ба ӕз арази дӕн Хуцауӕй, дӕ фӕсте дӕ бийнонтӕ дзӕбӕхӕй ку ниууадзай, уӕд уой аргъ нечи ес. Ду ба бабай раз. Берӕ мӕ уарзун. Мӕ сайтӕнттӕ. Куд базонгӕ кӕд Шалоз размӕ? Уой ӕз зӕгъдзӕнӕн. 52 года тому назад. Базонгӕ больничу. А практики адтӕй, ӕз ба еу сӕйгӕ фӕлластон уордӕм машинӕ бокстон Победӕбӕл. Уӕд Победа хуарз машинӕ адтӕй. Ма еуи фӕйдтон ма некебал мӕ гъудӕй. Ха, мӕнӕ куд фӕууй дигорон гъуддӕгти, нӕхе гъуддӕгти уотӕ ма все, Лида, все. Мама фиццаги зӕрдӕмӕ нӕ цудтӕн, мама хаздӕг нӕ цудтӕн. Дорӕ Ма дзор, куд ӕй уой дзорун? Уӕдтай раскъафтон. Раскъафтон ӕма хъӕбӕр устур кампани скодтан. 60 Седьмой. Эй? Седьмой. 67 годти хевӕдӕй ардӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ зӕрдӕй цӕрӕн. Хилӕбарауиана, горӕтмӕ куы фӕцӕуиана, уӕд еске бӕлахӕй еу фондз хатт фӕххилайана. Ма куд адтӕй уой зӕгъӕ? Ӕндӕра мӕнӕ фӕххилан, ма мӕнӕ фӕллигъдӕй сӕхемӕ кенӕ ба ӕндӕр истохӕн Никогда у нас не был. Цъанӕбӕрӕг мӕбӕл цудӕй ӕстдӕс анзи. Ма нӕ лӕдӕрдтӕн, чи мин гӕнгӕ адтӕй, уой дӕр нӕ лӕдӕрдтӕн. Фал ку зӕгъун, дзӕбӕх ӕфсийнӕ мин адтӕй, мамӕ лӕдӕрдтӕй. Ӕхуӕдӕг дӕр молодой ӕрцудӕй, мамӕ лӕдӕрдтӕй, ма мин берӕ гъуддӕгтӕ хатир кодта. Нур дӕр сӕбӕл фӕссагъӕс кӕнун. Кудтитӕ фӕууинӕ, уобӕл ма нур дӕр лӕдӕрун. Ма ӕвӕдзи ӕз дӕр хеуомӕ гӕсгӕ ба архайдтон, мӕ кинджитӕн зин некӕд искӕндзӕн. В эту семью я пришла 13 лет назад. Я родилась и выросла в Кабардино-Балкарии, в городе Нальчике. Родители мои осетины. Ну, вот так получилось, сложилось, что все-таки выросли мы, родилась и выросла я там. Как только я переступила порог этого дома, я ощутила на себе такую любовь, заботу. В общем, как невестка я сюда не вошла. Я вошла сюда именно как дочка. У них вот одна дочь, я вторая, я третья, да, еще другая сосношница тоже у меня считается как дочь здесь. Вот. Они для меня являются примером для подражания. У меня двое мальчиков. Есть, какой, конечно, какой-то опыт, который я перейму от них. Их отношения, их взаимопонимание, их отношение друг к другу, к окружающим, то, как они воспринимают нас, как они выстраивают наши отношения между всеми. Я это взяла на заметку и, конечно, буду стараться вести себя подобным образом. Я же говорю, я не вошла сюда как все-таки невестка. Это мои родители вторые. Всего самого доброго, что я могу пожелать себе, я желаю моим свекру и свекрови, моим любимым бабушке и дедушке, как мы их называем. Мӕнӕ сын балӕвар кодтонцӕ знак 50-летия глава администрации по Яровскому району. Вот, подарили им верность, День семьи, любви, верности. И они для нас цӕгӕйдӕр кӕмӕ кӕсӕн, кӕмӕй пример есӕн, етӕ уотӕ фӕууй ма алкӕд бийнонтӕмӕ раст нӕ фӕууй, фал дӕр фӕуунцӕ, кӕмидӕр нӕ балдӕрунцӕ, ма кӕрӕдземӕ хатир кӕнун гъӕуй. Ма уонӕмӕ кӕсгӕй мах дӕр уотемӕй цӕрӕн. Ну, кӕстӕртӕ уобӕл ахур кӕнджан. Кустӕй ку рбастонтӕ мин уотӕ зӕгъуй: Дӕ мадӕ ами адтӕй. Мадта кӕми? Зӕгъуйнаг загъта ма фӕстӕмӕ рандӕй уӕхемӕ. Чи загъта? Уотӕ загъта сумахӕн гъӕумӕ цӕугӕй. Ма ниссабур дӕн, неци сдзурдтон, утхӕн ӕма ечи гъуддаги силгоймагӕй берӕ зависит кӕнуй, уотӕ нӕй. Силгоймаг ку гурмухъ нӕ цӕун гъӕумӕ, зӕгъӕд, халамалавар гъуддаг. Ма мадта дзорун зӕгъун, Лида гьӕйдӕ куд цӕрис до. Ма ибӕл ма ӕхсӕвӕ фӕссагъӕс кодта. Ма загъта, раз дӕ мадӕ ма дӕ фиди уод фӕндуй, уӕд цӕун гъӕуй, всё. Ма ӕрцудӕн. Ема уӕдӕй ардӕм багъӕуи байзадан цӕргӕ. Ма куд зӕгъун, уалдзӕг кустмӕ рандӕуинӕ дӕлӕмӕ, фӕззӕг ба совхози фӕййагайнӕ косун. Кенӕ ба севастинтари, уым дӕр ма зудтонцӕ. Нӕ хӕццӕ ма цӕруй гьенур мах нӕ биччеутӕ дууӕ дӕр горӕти цӕрунцӕ, нӕ кизгӕ Хӕзнидони цӕруй, нӕ хӕццӕ ба ма амӕн ӕ хуӕрӕ. Ӕ лӕг рамардӕй, ма нӕхемӕ ӕрбахудтан ма нӕ хӕццӕ цӕруй. Ма ӕртемӕй цӕрӕн, нӕ бон куд ӕй, гье уотӕ. Гьенур гьеуой дӕр уомӕн ачи бон уомӕн ба а 70 лет Мӕнӕ мӕнӕ ӕрбамбурдӕнцӕ. Зачем эти часы там? Держи. Привет. Ладно, хечу хазаня кодтай. Happy birthday! Давайте, happy Happy birthday to you! Не Giga, не Сабаловка! Happy birthday to you! Дети! Пойду порежу. Давай. Тебя правнучка. Лолан тагастр булатинс. Шал сывӕллони. Ай. Дыппатайон шал сывӕллони. Ӕртӕ сувӕллони, аст внуки, ӕртӕ правнуки. Ма мана хата сарам мана хата. Шыппӕрдӕс. Вата. Али али кеш фӕсмаре. Ма Уӕхӕццӕ тренировку. Байфӕрсай ескӕцӕ баба Бада пальчика на пальчик. Тебе плохо был? Сиди. Мара мада куди лошунцу нурдар, нурдар. Правила вара лавостама ако надумунца, ниуазгӕ кӕнунц. Хео тухай ба ӕз араздӕн Хуцауи, ма хенур дӕр араздӕн туда. Уой тухӕн ма дӕ фӕсте дӕ бийнонтӕ дӕр бӕхӕй ку ниууадзай, уӕд уоййар нечи ес. Гӕнӕ курдин ку нӕ уа, алкъастин ку нӕ уа. Майерын ды уарзтай дӕ бинойнагы, фӕлӕ ды та кӕд бауарзтай? Кӕдӕй бауарзтай? Нӕхи куддӕр фӕммедӕг уотӕ бауарзтай. Майер дӕ боны зӕгъынмӕ уарзтай? Мадта 52 года ке хӕццӕ ӕрцардан, уомӕн ӕнӕуарзӕн адтӕй ма нӕ. Айдагъ уой нӕ, бийнонтӕ дӕр дзӕбӕх бийнонтӕ адтӕнцӕ. 67 год сӕмӕ ӕрбацудтӕн. Ӕз после восьмого класса бацудтӕн училищемӕ ма госэкзамен ку госпрактики адтӕн, уотемӕй разиндтӕй. Мӕхе уӕд косун дӕр нӕма райдӕдтон, уотемӕй сӕмӕ ӕрбацудтӕн. Ма дзӕбӕх бийнонтӕ, сабур бийнонтӕ, зундгин бийнонтӕ. Ма сӕ ӕз дӕр бауарзтон, ма мӕхецӕн хечи ӕди ниввардтон, цӕргӕй, уой туххӕн ӕма мин бӕззунцӕ. Ӕз нечи лӕдӕрдтӕн. Гьенур восьмой рандӕ дӕн ма чи зудтон. Нечи. Компаний кафгӕ дӕр ма некӕд ракодтон, уотемӕй. Сразу мин мӕхецау уӕхӕн зундгин лӕг адтӕй, уӕд завскладтӕй куста ма мин куст раирдта больничи. Ма 45 лет ӕркустон хечи больничи. Хъӕбӕр хуарз адтӕй. Вот. Вот ма сувӕллӕнттӕ дӕр фӕззиндтӕй, ма сувӕллӕнттӕ дӕр. И мадӕ ма фидӕ уотӕ уарзтонцӕ, ма сӕ мӕнмӕ дӕр нӕ уагътонцӕ. Фал сӕхе уотӕ цӕбӕл адтӕнцӕ. Ма дзӕбӕх цӕргӕ сабур бийнонтӕ, ӕнӕзмӕнст, ӕнӕ уӕлдай нӕ гъӕздугдзийнадӕ хеуӕттӕр нур дӕр е ма нӕ бийнонтӕ сабур ӕнцӕ. Хилӕ нӕмӕ некӕд рауадӕй, зустдзурд нӕмӕ некӕд. Гьенур кинджитӕ дӕр нӕмӕ е дууӕ кинджи. Ма сӕ мадтӕлтӕ ма фидтӕлтӕн син арфӕ кӕнун гъондӕр нӕ. Гье уотӕ хуарз не нцӕ. Мӕнӕ цума сӕхе мадӕ ма фидӕн, гье уотӕ нӕмӕ кӕсунцӕ. Уже цуппар анзи мӕн ачи бон дзӕбӕх ӕй нур. И то фӕстӕдӕр куд уодзӕй, ӕндӕр ба Адели хави. Ма мӕнӕ сӕхе мадӕ ма фидӕ куд ӕнцӕ, ма хе уотӕ нӕмӕ кӕсунцӕ. Еуӕй-еу хатт фӕццӕгъун, ӕвӕдзи мах фулдӕр уарзунцӕ сӕхе мадтӕлтӕ ма фидтӕлтӕй. Ма син алли минут дӕр нӕхецӕн арфӕ кӕнӕн. Нур цуппар фӕндзӕймаг анз уатӕй нӕ хезуй. Е нур мӕнӕ ӕртӕ бони ма цийнӕй мӕлунцӕ сувӕллӕнттӕ рабадтӕй ма еу минкъий ӕхемӕ рцудӕй, зӕгъгӕ, ӕндӕр ба хъӕбӕр уӕззау сӕйгӕ. Ма нӕбӕл нӕ устур зӕрдӕ кӕнунцӕ, кӕсунцӕ нӕмӕ дзӕбӕх. А мӕ бон зӕгъун нечи. Ке уарзун, хеуонӕмӕ уӕхӕнттӕ ӕрцӕуӕд. Мӕнӕ кизгӕ дӕр, хе дӕр нӕмӕ хеуотӕ еу даруй. Короче, хъӕбӕр нӕ гъӕздугдзийнадӕ нӕ зӕнӕг ӕнцӕ. Хе ӕнцӕ. Хуӕрдӕгъӕуагӕ дӕр нӕ хъӕппӕлгъӕуагӕ дӕр, ну, министртӕ нӕм, берӕ къасситӕ нӕмӕ нӕййе, фал ӕнцӕ нӕ гъӕздугдзийнадӕ нӕ зӕнӕг, уони зӕнӕг, хе нур ба ма мӕнӕ уони кайетӕ дӕр. Хе уони ма Хуцауӕй хъӕбӕр аразиан. Уомӕй устурдӕр хӕзна нечи ес. Фиццагедӕр царди медӕги устур хӕзна ӕнӕнездзийнадӕй. Фиццагедӕр ӕнӕнездзийнадӕ ку нӕбал фӕууй, уӕд адӕймаг хъӕбӕр мӕгур исуй. Алцӕмӕ дӕр ӕнгъӕл кӕсуй, алкӕмӕ дӕр ӕнгъӕл кӕсуй, дзӕбӕх дзурд дӕр алчидӕр. Дуккаг ба дӕ бийнонтӕ дӕ цӕуӕд царди медӕги рӕстӕмбес адӕни хӕццӕ ку цӕуонцӕ, ма ку нимайонцӕ мадӕ ма фидӕ, хеуӕтти миллионти аргъӕй. Нӕмӕ гъӕуй миллионтӕ хеуони разӕмӕ неке гъӕздугдзийнадӕмӕ баиди кӕндзӕн. Нӕ хӕдзари зустдзурд некӕд адтӕй, лӕгъуз дзурд, фудконд дзурд некӕд. Ма етӕ дӕр еттонцӕ нӕ кӕрӕдземӕ куд кастан, чи обращение адтӕй нӕ медӕхсӕн, уомӕ кастӕнцӕ ма нӕ фӕнстонцӕ. Адӕни хсӕн дӕр цудам, ма уомӕ дӕр кастӕнцӕ. Адӕни хсӕн дӕр нин чи кадӕ адтӕй махӕн дӕр, уомӕ кастӕнцӕ ма нӕ фӕнстонцӕ ӕвӕдзи хеуомӕй. Некӕд загътон мӕ сувӕллӕнтти рази ма уонӕн ести хӕзна мулкитӕ фӕхъхъазар кӕнтӕ, адӕймаг ба мулк нечи. Кӕрӕдзебӕл абони дӕр син фӕдзӕхсӕн алкӕддӕр уӕ кӕрӕдзебӕл хуӕцетӕ, уӕ кӕрӕдзей уарзетӕ, мулк ма фӕххестӕр Алчидӕр кӕнтӕ. сӕ мудта уодзӕй. Уӕлдай идидӕр сӕ некӕд бакодтан, сӕхуӕдтӕ ӕнхус кӕнун нӕ кӕми фӕгъгъӕуидӕ. Гье уоми ӕнхус кодтонцӕ. Е нур гъӕуккаг хӕдзарӕ куд ӕй, фонс берӕ дардтан, ма хуасӕ кӕрдун зӕгъӕ будуртӕ дӕр ма биччеутӕн зӕгъун дӕр нӕ фӕгъгъӕуидӕ. Уотемӕй ӕ хӕццӕ рандӕуонцӕ ма ин ӕнхус кодтонцӕ. Уже биччеутӕ ку фӕййидӕр ӕнцудта мӕнӕ Алешкӕ ма мӕнӕ нӕ кизи биччеу Соси кетӕ райдӕдтонцӕ цӕун бабӕй. Тухӕ дӕр си некӕд бакодтан, фал сӕхе зардтӕй. Ма сӕхуӕдтӕ цудӕнцӕ ма ин ӕнхус кодтонцӕ. Уӕдтой йӕ хистӕртӕ кӕнынч ма уымӕ гӕсгӕ О, хӕдзари ӕндӕр ба тухӕй кӕмӕ ке кӕнун кӕнай, уой ба нӕ райссӕй. Сувӕллон тухӕй ӕхе зӕрдӕй ку нӕ райса, атӕ бийнонтӕй къуарджийнадӕ, уӕд ӕнӕуой ба тухӕй ба нечи. Е ба уже цӕстӕмӕ гӕсгӕ миутӕ кӕндзӕй. Нӕ кинджитӕ. Моральчик фӕуунцӕ, уӕд исдзӕбӕх ун. О. Мӕ кинджитӕ, сувӕллӕнттӕ, уӕртӕ мӕ кизгӕ Хевӕд уже нечибал фӕрреси. Еунӕгӕй ку райзайун, удта алчидӕр есурайдӕ. Тани гахау. Чхоун е бӕрӕгтӕрнӕ. Она я бачи это, это же мое золото. Мӕ зӕрдӕ я, мӕ зӕрдӕ. Мое сердце, а ты что? А, ты что? А, Алкӕбӕл дӕр си зӕрдӕй ресӕн. Алкӕбӕл дӕр. Это мен куна зуттасчы да нич. Мам хузанта бере май байвӕрдзӕнцӕ ма фӕцӕй. Фал мун атӕнцӕ ма золото ма ӕгас сугъзӕрийнӕ атӕнцӕ. Гьенур нӕуӕгӕй раййева ма уӕлдай чи нечи. Ӕнӕзӕрдӕ дзоргӕй ан гьенур мах, ма нецӕмӕ хецӕ кӕнӕн уотӕ ку скодтайанӕ ма нӕ цардатӕ ку адтайдӕ, зӕгъгӕ. Некӕд нецӕмӕ гъӕуагӕ адтан Хуцауи фӕрци, еуну Хуцауи фӕрци. Хуӕрдӕ дӕр адтӕй, хъӕппӕл дӕр адтӕй, ӕгъдау кӕнун дӕр нӕ бон адтӕй. Ку зӕгъун, устур бунӕтти нӕ кустан, удта берӕ идитӕ нӕмӕ нӕ адтӕй, миллионтӕ идитӕ. Ну, нӕ бон цӕрун адтӕй рӕстӕмбес адӕни хӕццӕ. Нӕ сувӕллӕнттӕ дӕр хастан, рӕстӕмбес адӕн куд хӕссунцӕ, уотӕ. Ма нецӕмӕй зӕгъдзӕн нӕуӕгӕй ку раздӕхон, уӕд татӕ кӕндзӕн, зӕгъгӕ. Гъе уӕддӕр гье куд адтӕн, гье уотӕ. Уӕлӕ кудудӕр фейлвасӕ дӕ хузӕ. Но он уж... Ну это ж правильно. Я тебе лизу дам, давай. Обнимай. Я тебе лизу дам. Обними. Вот, давай, обнимай. Танцевай, Аделя, сфоткай меня. Иди, гони, Аделя, иди. Давай, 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 давай. давай. Гьенур молодойтӕ ку байеунцӕ, уӕд нӕ зонун мӕн рӕстӕги уотӕ адтӕй, удта мӕхуӕдӕг дӕр. Раз байеу дӕ, дӕ цард байеу кодтай адӕймаги хӕццӕ, уӕд кӕрӕдземӕн гъӕуама хатир дӕр кӕнонцӕ. Ӕнӕ рӕдуд нӕййе. Еу еу хузи рарӕдуй, иннӕ иннӕ хузи. Кӕрӕдзей рӕдудтитӕ гъӕуама къӕхдзӕбуни кӕнонцӕ, кӕрӕдзей гъӕуама лӕдӕронцӕ. Уотӕ ку нӕ кӕнонцӕ, уӕд уоч цардӕн рӕсугъд уӕн нӕййе. Нуртӕкки сӕ берӕ гъӕуй ӕхцатӕ, ма ӕгасей бон берӕ косун нӕй. Ма фенур игъосгӕ фӕццӕуй адӕймагой, ма же силгоймаги нӕбал фӕгъгъӕуй, берӕ хца нӕ косуй, ди нӕ кӕнуй, етӕ нечи нцӕ. Алчидӕр ӕ рӕстӕги уодзӕй. Ма ести бухсун гъӕуй. Молодой кизгӕ ку рцӕуа еске хӕдзарӕмӕ, уӕд нӕ фӕззоны кӕми чи еуй дӕр. Ма ӕфсийнӕ ка уомӕй дӕр берӕ зависит кӕнуй. Еосхъӕ ку нӕ бадара, уӕд лӕгдзӕй ани хӕццӕ ӕндӕр хузи цӕргӕй. Фал ин ӕфсийнӕ дзӕбӕх дзурдимӕ ку кӕна ма ин зунд ку амона, мӕнӕ мӕтӕгӕнгӕ, атӕгӕнгӕ. Фал еу гъуддаг ба ес нуртӕккӕ ӕма игъосгӕ нӕбал кӕнунцӕ. Нӕбал игъосунцӕ. Махмӕ не рхъӕрттӕй. Сундгин ӕнцӕ. Махмӕ не рхъӕрттӕй. Ну, махмӕ не рхъӕрттӕй цагълабарӕй. Ӕз 69 лет молодой ӕма хӕццӕ стъолбӕл не сбадтӕн никогда. Так что ӕгъдау ку хӕсса хӕдзари, уӕд ӕй уӕлӕмӕ ка ӕрцӕуайдӕ лӕдӕра, ма хечи ӕгъдаубӕл цӕуа. Кӕмӕ ӕрцудӕй, уой ку уарза, уӕд.